something for you. Okay. And when you come to the Netherlands, you can mail us. Yes? Thank you, sister. Thank you so much. Alian rik lo. Pa, alian rik lo bia. Woo! Doi nimi gai, ye bun se. Two, three. Woo! Guys, देखो, परफॉर्मेंस शुरू भाई। कौन सा ट्राइब है भाई? पुचुरी। अच्छा, बहुत ही सुंदर। Wow, colorful. Performance, performance. Sumi tribe. Wow, bhal ase de. Iman sundor ase. Wang etu. Wow. Ko zami so so. Smoking, smoking. Wow. Traditional dress. Wow. Hello. Oh, hello. How are you? I'm fine. Okay. How are you? Good name? What? My name is Shilin. Okay, thank you. And I'm from Jingmai village. And I belong to Zhang tribe. Okay, thank you. So where you guys from? Assam. Assam. Bro, you're a very, very handsome boy. Ah, thank you. And beautiful. Thank you for your compliment. Okay. India? Very smooth skin. What is your name, ma'am? No speak English. We no speak English. Oh. Okay. Okay, thank you. Thank you. C'est vrai qu'elles sont jolies, les petites boucles d'oreilles, là. C'est mignon, ça. It's funny. Yes, it's funny. From, ma'am, from? France. France. Okay, thank you. Nice. Ai, mau lo. Ngoi sang se. What is your name? My name is Prem Mech. Name? My name is Kimjali Girisa. Oh, Dimasa Kachari na? Dimasa Kachari, Mech Kachari. Acha, thik hai, thank you. Welcome to Kachari Nurung. Okay. Please. Hello, brother. Okay. Welcome to the Kachari Nurung. Okay, thank you. Hello. Hello, ma'am. Welcome to Kachari Nurung. Name? Nisha Mech. Oh. Name? Oh, my name is Plaring Girisa. Okay, thank you. Okay, okay. Okay, thank you. We have Gautam with us. Oh, zang pe pa la ni. Ni. Po pe ma da. Kan nyam mu na. Oh, zang sai bu program ko da. Wa lang na na. Nagaland to. Lotha. The festival brings forth the unity amongst the Nagas, and it acts as a platform for cultural exchange within as well as outside the state. Mai ba la. As we celebrate the vibrant cultural heritage of Nagaland, we kindly request all non-participants, media personnel and tourists to kindly A romantic folk song and dance titled Maipong Lokpu. The song emphasizes the importance. Audience is advised that the Konyak culture troupe are shooting shots. Please do not be alarmed. दीदी है। यार गाइस, खाने जा रहा है भाई। वो देखो भाई, क्या मस्त का है भाई। Let's try. कैसा लगा, कैसा लगा? बहुत ही अच्छा। ट्राई करो। জানো। ভাল আছে না? बहुत अच्छा लगा। बहुत स्ट्रॉन्ग भी है इसको। रेस्पबेरी बहुत स्ट्रॉन्ग है, रेस्पबेरी। ये है राइस बियर। एक एक करके अंदर आके ना, लगा के क्या भाई, अभी rice beer P रहा है क्या? हाँ। ये खाना भी प्लस, खाना भी खाएगा, खाएगा ना? खाना बाद में खाएगा। अच्छा। कैसे लगता है, अच्छा है ना राइस बियर? ये गाना गा रहा है, कोरिया लोग गाना गा रहा है। खाना खाए के निकल रहे हैं। खाना के लिए इंतजार कर रहे हैं, आता ही, आ ही नहीं रहे, क्या हुआ? स्नेल क्लेन। देखो, मेरा मालिक है ही नहीं, खाली है, घर छोड़ के चला गया वो, मेरा मालिक। देखना पड़ेगा उसको। ओके, हम लोग का खाना लग गया भाई, बहुत ही बढ़िया। देखो, वाओ, ये राइस, उसका साथ में मीट है, snail, rice beer. देखो, सब लोग एंजॉय में है भाई, यहाँ पे भी। ये है स्नेल। वाओ। Lagi pas mo ma. Ha. चलो। कैसा है? खाना कैसा है भाई? बहुत टेस्टी। बहुत अच्छा ना? वाओ। प्रोग्राम, शाम का प्रोग्राम भाई। वाओ। কি ট্ৰাইব আছে অ'? ফম, হয়। ভাল আছে, ভাল আছে। गाइस, बहुत ही ज़्यादा एंजॉय कर लिया हॉर्नबिल में, तो बहुत ही अच्छा लगा। तो हम लोग जा रहा है अभी, बहुत दूर में जाना है। आ जाओ। आपको कैसा लगा बोलो भाई? हमको बहुत बढ़िया लगा, बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ेदार लिया, बहुत मज़ा लिया। अभी जा रहा है, नेक्स्ट ईयर भी जाने के लिए तैयार है मैं। जाने तुझको बुला के अब जाऊंगा। Baby.